الدين لنا والحق لنا والعدل لنا وكلنا. Deungon ruh Aceh, ban ubina ban saboh Aceh. Dan nyan nyang hana bacut na daerah Turki, kon ban saboh Turki bacut. Nyan, tapi nyang daerah laén teutap na. Peue sabab ureuëng Aceh hana jeuet keu kafé, mandum jeuet keu ureuëng Islam? Karena ureuëng Aceh kompak ulama ngon ulama, raja, masyarakat kompak. Karena masa nanggroe masa Nabi, ulama umara kompak. Nabi watée neuneuk seurang saboh nanggroe, neukirém saboh surat lhée boh judul kata-kata. Peue tateurimong Islam, kamoe kirém dua droe ureuëng, sidroe ulama nyang mengajarkan agama, sidroe ulama nyang sebagai umara, nyang mengatur nanggroe. Laén tatuek keudroe teuh lagée peuraturan agama. Nyang keudua, han tatueng nyang peurtama, bilah hasil keu kamoe dan bék langkah, bék, apa tu? Bék meulanggar deungon peuraturan kamoe. Trok bak ureuëng agam, ureuëng nyan beututôp aurat. Peucuma cara. Meunyoe jih Yahudi atau Nasrani, jeuet pakai kafé geupeugah lam kitab Masail Lai, maksud dililingi ngon teupiyu. Meunyoe bak tabiat di dayah, tamah riang, pakai tali pinggang. Tali pinggang nyoe beulambang meunyoe jih Yahudi beulambang sinoe biga dan palang salib nyan. Meunyoe jih Yahudi, meunyoe Nasrani, palang salib. Supaya tujuan bék tameusalib. Meunyoe bak taloe takue ka palang salib atau sinoe biga hana, tabi saleuem. Meunyoe bak kupiah, teupiyu. Teupiyu nyoe, nyoe geutanyoe kon patut pipet. Jinoe dunia ka maju, watée habéh umu Paulus awai, peuék calon Paulus laén, teupiah ubeuet nyang di teungoh ték nyan bak ulée. Di kamoe meujak u Palestin, meukalon Teungku Haji, nyan kheueh Teungku Apiah, kupiah ték, meunyoe geutanyoe jikul angén sang hareuet, awaknyan hareuet. Ya, gob basara nanggroe-nanggroe Yahudi ngon Nasrani nyang nan. Ya, atau lambang Yahudi. Nan cit Yahudi, ijek dari tanyoe bék galak peugah, peugah ngon kupi, peugah di teungoh ulée nyan inoe beuleueh ôk. Atau cit kupiah ték lagée nyan. Atau kupiah jenggo. Nyang jenggo nyoe jenggo teukheun. Nyan tajak keudeh, nyan awak-awak tokoh Yahudi meunan. Nyan, nyang laén, trok bak pakaian hanjeuet, sesuai nama nyan, bri hasil. Meunyoe han tatem nyang dua nyoe, preh lam bak kamoe, teuntra leubeh jisayang keu maté nibak jiudeb. Nyan barô geuseurang, jeuet lam kitab bukon kafé harbi. Meunyoe meunan, nyan kheueh ureuëng Aceh kompak ulama ngon umara, Nabi neupeugah, "Watée meuninggai geutanyoe, geuyue takziah sunat lhée uroe." Pakon geutanyoe ureuëng Aceh tujoh? Karena neupeugah Nabi, geutanyoe watée meuninggai, meunyoe ureuëng kafé masa fitnah 40 uroe. Meunyoe ureuëng mukmin, 7 uroe. Dalam tujoh, malam peurtama, malam keulhée, malam limong, malam tujoh. Meudoa bacut, meuseudeukah bacut, beugeupeuringan lé Allah, beugeuampon desya. Peue nyang peumeuriksaan? Atau geubék geutanyoe, atau neupon desya. Nyan jeuet rot keutujoh geutanyoe. Kadang-kadang ureuëng gadôh pakon na jeuet lhée ulama Aceh puah, hana geupuah nyan lhée uroe, nyoe sabab rot keutujoh. Dan leubeh le rayeuk doa malam ateueh-ateueh sa, lhée, limong, tujoh. Ya. Kemudian sepakat kompak ulama geudukung lé raja. Di geutanyoe entée bak adat watée ureuëng meuninggal na samadiyah, tahlil, istighfar, astagfirullahalazim, seulaweuet keu Nabi, Fatihah, Qulhu, nyan Qul Falaq, Qul An-Nas, nyan la ilaha illallah, nyan baca doa. Teuma, sibuleuen na ureuëng meuninggai, sipaléng kureueng dua droe na saboh gampông. Di luwa na sikureueng-kureueng dua boh, dua droe na gampông tetangga, bék teuleubeh. Bandum jak. Hana geubuat suami, kah na keuseumayang, dah hana bék jak. Hana. Nyan peuraturan ulama ngon umat. Nyoe peue sabab dak hana garah ék pih, geutanyoe ka adat jak bak uroe sa sampoe tujoh. Man trok nan nyan adat. Jeuet sibangai-bangai ureuëng Aceh, nyan samadiyah tahlil, nyan Fatihah, istighfar, tung jeuet. Meunyoe han jeuet nyan kon ureuëng Aceh. Nyang bék ureuëng Aceh, Aceh roh inoe. Ya, tanda ureuëng Aceh. Nama datang ureuëng teunampung ka meuadat meunan, nyan jeuet bandum ureuëng Islam. Cuman dudoe na trok cakap-cakap ka hareuem doa, nyan bék jeuet keu ureuëng Islam. Ya. Dah hana ék jeuet, teurimong. Dah hana suai pih ngon bak ka ngon jeuet. Hana. Tapi ngon ka adat meunan beuradat hingga dong seumayang, nyang keu, nyang ka meurunoe kheun. Wajib geukheun takziah. Nyang meurunoe di madrasah. Madrasah teumpat madrasah, teumpat meurunoe di hinan. Di nan tanyoe Aceh Cilong madrasah. Ya, jadi nyang keu meurunoe madrasah. Sigoe na pengajian, sigoe Jumat, sigoe Jumat, dua goe, nyan madrasah. Ya, jadi nyoe punca ureuëng Aceh hana kafé. Teuma, dan dumna kompak ureuëng Aceh lagée masa Nabi, atau kompak ulama ngon raja. Di Indonesia iduek Belanda 150 thon. Keucuali Aceh, 70 thon prang di Aceh. Jadi, watée neuprang Aceh, jikirém saboh surat lé Belanda. Nyoe droeneuh Aceh, Raja Aceh neubi nanggroe keu kamoe. Lakée mantong dan surat bi hasil keu kamoe. Kamoe kuasai. Meunyoe hana tem neuprang. Surat nyan han jeuet neukheun lé Raja Aceh ngon basa Belanda, neujaklah bak Abu di Tanoh Abee sidroe ulama khariqul adah. Neupeugah meunoe-meunoe tujuan Belanda. Meunyoe meunan meusapat ulama, umara, masyarakat. Kiban? Putusan hana satu, hana titik, seulangkah han jeuet surot. Musoh Nabi, musoh agama, musoh bansa. Nyan kompak dumna treb geutanyoe, raja meuninggal, 1 thon lé nyan ka meuninggal droe raja, tapi prang 70 thon prang. Hana prang di dunia lagée nyan. 40 thon prang jiteumeunduek pesisir ranoe dari Banda Aceh trok keunoe Aceh. Pesisir deh nyang beuprang. Jeuet keudeh meurén hana jalan hana. Di daerah barat selatan. Nyang ban kompak ureuëng Aceh, nyang geubimbing hana lé raja, lé ulama. Nyan, deungon peundidikan. Geutanyoe watée bak muprang haré teuh, teuma watée ka aman prang, geutanyoe ngot, geujeuet gob peungot. Ya, contoh. Ya, nyoe jinoe ka lheueh meunang prang di Indonesia, han jeuet jiék peurundingan u PBB, ateueh nan Indonesia, ateueh nan ureuëng Aceh. Lheueh hana leubeh dua goe. Karena hana geucap talo di raja keu Belanda. Lé geutanyoe ka lheueh meunang, barô jipeungeut lé. Ya. Jipeungeut tabi nanggroe keu jih, gabong, padahai seukira hana seutia ureuëng Aceh, teuma inoe mantong lam miet Belanda. Ha. Kemudian, ka gabong. Nyoe na peugah bermusyawarah nyang ka pimpinan Soekarno nyang lheueh Aceh. Lam musyawarah nyan, na ulama ipakai sidroe awak Nasrani, laén ureuëng Islam, tapi ulama, ulama teungiek-ngiek cit. Ujeuen nyang teukirém jinoe waktu-waktu bék teukirém nyang teungiek-ngiek, dan nyan akhé buleuen na takén cok gaji kabeh. Bék. Bék deungoe teukirém nyoe, ka lheueh sira tu. Nyoe jinoe 90% umat Islam, 6% Nasrani, kheun Pak Soekarno, dan musyawarah, meunyoe tacok uroe Jumat, uroe Rayeuk, uroe Islam, sayang Nasrani di sidroe 6%. Nyoe na tacok lah uroe jih. Ha? Uroe nyang rayeuk di dunia lhée, Ahad Nasrani, jinoe Ahad hana keulieng, Minggu. Ka Minggu. Ya, uroe jih keulieng bak geulatang keureubeuk Ahad, jinoe hana keulieng. Ka keuh geutanyoe 90% ureuëng Islam. 6% awaknyan hari kita. Hana kheun ureuëng Nasrani hari kita. Sayang Nasrani di tatulông lé tanyoe kan? Ya. Nyan tangoe jinoe trok bak droe teuh ka nyoe uroe rayeuk. Ya, trok bak droe teuh hari besar. Ha. Ya. Na teungiek-ngiek ka u umat. Jadi, bék tapeugah na tanjeng, hana gunong, tak ka u umat, hana gunong. Ha? Karena dasar geutanyoe teungiek-ngiek nyang meunan. Na wadah musyawarah nyan tu teungiek-ngiek ka kirém. Jadi ada jinoe nyang kirém ureuëng teungiek-ngiek ka nyan asai dumpeue oke, tuang dan na pucok kami. Ha? Jadi, meunyoe neupiléh, hana peue ramé tapiléh, asai paih-paih. Ureuëng nyang beupah kalon. Neuseumayang tan, cit salek buta, tapi bukan agama sinan. Neupéh salek buta, sampai haji ék wali tu deh, kan nyan inoe dia ék haji nanggroe beureukat tu. Hai nyoe ka lheueh jaweueb, karena pendapat uleh na peue tanyoe nanggroe beureukat that, nanggroe Aceh. Ka jeuet beutôi mantong, ka jeuet tadi keudroe ka aku nyang peue? U Peulanteu. Gawat ureuëng peugah. Tapi meunyoe mantong taduek lam Islam, keudeh geutanyoe lé Allah. Ha? Meunyoe hana taduek lam Islam, dak meunyoe di Yahudi, dia Israel, tanyoe dia ka taduek lam utan, dia butong, dia punya Peulanteu, kan? Ya. Ka. Ya, uroe rayeuk di dunia, Yahudi Sabtu, Nasrani Ahad, ureuëng Islam uroe mantong Jumat. Zadah mungkin jam ureuëng. Kan ya? Nyan, karena geutanyoe takirém ureuëng teungiek-ngiek nyan keunan kiblah sigoe nyang inoe. Meunyoe meunan, ka. Lheueh geumat lé Soekarno, ilôn meulôn jak mata sikula masa geumat lé Soekarno, kon bèk dikeue ilôn glah lhèe sagai, hana lôn peugah bangai-bangai tadi. Sikula glah sa, glah dua, glah lhèe, SR terbuka. Jadi, ka hana SR terbuka, SD hana, kan? Nang semua sikula terbuka? Nah. Kiban terbuka, hana mite, hana ngon bloe. Ka meu'ah, cit hana. Ya? Ya, nyan mangat tu'oh masa Soekarno. Ka. Jadi, nyan keuneubah Beulanda, ya, dan keubah geutanyoe 70 thon prang. Meunyoe Inggréh, nyoe jiweh, peue tinggai? Gunci Inggréh. Nyoe ulat Perancis jak keunoe, peue tinggai? Alah, alah Perancis. Meunyoe Beulanda ka jiweh, peue tinggai? Naleueng. Nyan di awak jeuet. Karena adat suami, ulama ngon umara buet Belanda, buet sinoe uroe nyoe. Ka, laén pulang. Ha? Jubah na payah tapeugah, tanda jubah. Jadi, peugah nyata dia. Ditinggai lé Belanda, karena nanggroe jajah, ha? Karena geutanyoe treb lam prang, duek Soekarno, dia geumat, duek udeueng bunoe, bah ata keumah lé Belanda. Keu ulèe ngon langèt. Ha? Pakaian you can see. You can see, dapu kamoe lihat, kita tabeuet, baca dia gede, tu baca dia aneuk miet tu. Nyan keuneubah soe? Belanda. Nyang geuusong, nyang geutingkue lé Pak Soekarno dan pembela Pak Harto. Kampung nyang tinggai. Creng ulama ngon umara, nyan Indonesia ni. Nyoe tu bak di Aceh. Adat Aceh nyoe deh bersatu ulama umara. Tapi, nyan tu ulèe ngon langèt. Bajèe geutanyoe di Aceh, ya. Deuh sampai, hai, hana kala lé droeneuh, kamoe tuha dia, ni na bai meunan, 95 kali mantong meunan. Ha, bajèe Jawa Jakarta, bajèe Eropa, jataya, anu geutanyoe, saban ngon Cina, hana cocok, khem kek-kek. Ya? Ka? Ya. Takalon ureueng inong, makiban model ureueng inong. Tajak bak kuda, iman pungo kuda, meunan ulèe ureueng inong. Kok lagèe pungo kuda, hai ngadu. Ureueng inong, model droeneuh, lagèe pungo kuda. Nyang ladôm hana, tajak kok keureubeue, kok keureubeue, cit lagèe meunasah, cit nyang meunasah, madrasah. Ôk keureubeue, ôk keureubeue. Seubeuna jih ôk mulai keubiri. Takheun, ha? Kan biasa, ha? Lembu punya susu, kerbau punya nama. Keubiri punya modal, kerbau punya nama. Ôk mulai keubiri, takheun ôk kerbau. Ha? Tapi ini lôn ucap terima kasih kepada Bapak GAM, Teungku GAM dan TNI ngon tim paké. Deungon paké droeneuh, paih mantong laôt keunan tekan teukau deungon tu. Soe jeuet teubiet gula peugah, jeuet teubiet gula rumoh, jeuet teubiet. Tutup keudroe jih laôt. Awai ureueng Aceh nyang carông-carông, kiban ureueng Aceh carông awai. Ubloe leumo, bloe kong. Kiban ureueng Aceh awai, ureueng carông-carông, ubloe leumo, bloe jak dak bloe kong. Kiban tujuan kong. Taék tayue rôh boh, mamplam, tayue geu-eu gutée. Meunyoe na pesta, peugöt pentas ngon beuluah. Jak sewa kong geutanyoe, dua boh, lhèe boh. Jitôb at peuet, at peuet, jikeubiet pungo buet keu jibet, khem khèt-khèt, nyang watèe pesta. Dudoe ka na kong canggih, kong dua ki. Ka na saingan pesta, hana sah pesta, meunyoe hana nyan, hana nyan. Ka na kong canggih-canggih, tapi dengan gara-gara. Terima kasih kepada dua droe nyoe, dudoe ka damé, yue gohlom damé, nyoe keuh kontak, kontak tu, tutup. Soe keuneuk jak u laôt? Soe keuneuk jak peugah keyboard ureueng-ureueng nyang payah plueng? Tapi deungon na aman nyan ka teujalin pakat beuet. Ka kaya jak that peugah jinoe Aceh ureueng gasien hana, ka kaya jinoe ureueng gasien. Payah tu ulèe na lagèe na kaya. Nyan jinoe, nyan jinoe saboh jilbab ngon 12 droe awak kafé, kafé nyan sép. Kan kafé kan, kan nyang ka maklum. Saboh jilbab geutanyoe, 12 di nyang sép pakai. Nyan, na gasien tu. Nah, hana ureueng inong geufaedah ban damé nyoe karena pakaian ureueng beriman seluruh Aceh dan seluruh Indonesia, trok u Malaysia bansa nyan ka na pakaian ureueng beriman. Deungon sibok di geutanyoe di Aceh, alhamdulillah geutanyoe ka lheueh damé, tapi adat nyan ka meutuka. Deungon nyang keuh, Di tanyoe peugöt buet rata sagoe, dia pula, dia nyan peugöt dayah lom, saboh gampông saboh, saboh gampông dua boh. Lagèe Blang Bieun, saboh gampông peuet boh dayah. Mandum na ulôn buet. Bèk cok aneuk tanyoe, lé ceng ie lom. Gob 24 jam jih deungon TV nyoe, deungon YouTube nyoe. Tapi uroe lagèe haba Abu bunoe, tajok bak SD, malam jak iwoe keunoe, nyoe ka jeuet seumayang, ka jeuet nyang peurunoe, alif ba Quran, kitab Jawoe. Maju kitab dayah rot deungon dayah ubeut. Maju SD deungon PAUD, deungon TK. Maju SMP deungon SD, maju SMA deungon SMP, maju kuliah deungon dak dayah meunan cit. Nah, jeuet rata gampông tapeugöt dayah supaya ngon nyoe keuh aneuk geutanyoe dan droe geutanyoe na beuet keucamatan, na beuet pemukiman, na keumasjidan, na desa. Aneuk tanyoe meunan cit tajaga, mudah-mudahan ngon nyan keuh agama tanyoe, mudah-mudahan han gadôh nyan. Bahkan ngon tapeugah bunoe nyang lheueh na peunjajah, nyan hapus. Cuma nyang hana ék, ia mita siat. Han ék tapeujak, tapi peurunoe. Toh contoh. Karena entah tabaca lam kitab peraturan Quran dan hadis, meunyoe pancuri koh jaroe, nyan hana jeuet tameukat dilèe, meurunoe keudroe dilèe. Singoh watèe tameukat hana payah nyan, meuzina payah tarajam. Ha, sikureueng-kureueng aneuk tanyoe ka lheueh tabuet, hana meuzina, hana ceumeucue. Ha, mudah-mudahan bak ulôn tuan, watèe pih karab leuhô, pruet ka meusie-sie. Teuntèe tameudoa bak Allah, Aceh beukaya, geutanyoe Aceh beumeutamah-tamah agama, mat that dunia meu-eu lom, geutanyoe gon tabeusatu, hormat menghormat, geutanyoe beuteurarah bak agama melalui pendidikan. Beuet beurata desa, beurata gampông, beuet geutanyoe tuha, ha, dan aneuk tajok keunoe nyan, nyang leubeh gèt cit ka tamat SD tatiek yue keunoe nyan, insya Allah.